Nyt ootab meid ees kaksikettekanne. Ja tahaksin öelda paar sõna meie suurepäraste ettekandjate kohta väga lühidalt, sest muidu ma räägiks piisavalt kaua. Moskva kolleegide ettekanne professor Boris Pratus, Natalia Iinina on testus ja leppimine kui kutse küpse isiksuse väärtused. Esimene ettekandja on Boris Pratus, et on psühholoogia doktor ja professor. Ma usun, et te nägite ka müügil mõningaid tema raamatuid. Mulle kingiti üks köide. Ma lugesin seda ammu ja lugesin pikalt ja nüüd ma tean, et nüüd on ta muutunud klassikaks. Ta on 3 korda paksem ja nimelt see on isiksuse anomaalia. Ehk ajal, kui ta avaldati, siis see oli just nimelt see värske küpsemise hetk. Professor käis meie konverentsil novembris ja rääkis sellisest suunast nagu kristlik psühholoogia ning reklaamina. Esimene Venemaa kristliku psühholoogia õpik on ilmunud Venemaa kristliku ülikooli väljaandmisel. Ja hiljem ka tuleb öelda mõni sõna Natalia kohta, et nad on kolleegid õigeusu ülikoolist, et ka psühholoog, ta on metoodikate autor, ta laupäeval viib ta läbi töötoa ise enda välja töötatud metoodika kohta, ehk lapsepõlv kui eksam ja tööst lapse sisemusega. Nii suur tänu teie pühadus, pühaid isad, lugupeetud kolleegid, vennad ja õed. Kõigepealt tahaksin nii enda kui oma kaasautori nimel tänada teid kutse eest nii suurepärasele konverentsile, kus juures selle konverentsi eripära on selles, et ta pole mitte ühekordne ettevõtmine, et see on tegelikult aastast aastasse pannakse siin põlema tuli, sest et väike, aga tuli, mis valgustab, nagu peabki, valgustab pimeduses. Ma pean kinni oma tekstist, et tõlkidel oleks lihtsam. Konverentsi probleem on tõeliselt grandioosne. Ja see probleem on muutumatult aktuaalne kogu maailmas, kõigil aegadel, aga praegu on ta iseäranis terav ja ohtlik, sest maailmas on leppimise ajal toimub meie silme all vaenu õhutamine, andestuse asemel näeme me igal pool üha suuremate solvumist, äratundmist ja vaenu õhutamise ägenemist. Rääkima sellest probleemist peab, see on teoloogia klassikaline probleem, mõnikord räägivad sellest majandusteadlased, mõnikord poliitikud ja kipuvad andma ühte või teist retsepti, mis nad ikka oskavad. Meie oleme psühholoogid ja kõigi selle probleemi tähtsuse juures jääb üks probleem tähelepanust välja ja see on
seos sellega, et leppimise kahetsuse aluseks ei ole mitte ainult elutargad sõnad sätted. Nad on käivad läbi konkreetse inimese südame, tema konkreetse psüühika, tema ajaloo ja sellepärast sellega professionaalselt tegelevad psühholoogid. Ma pean silmas psühholooge, kes tegelevad inimese psüühika ja sisemaailmaga, aga nad on absoluutselt vajalikud, sest me peame seda probleemi uurima mitte ainult suurte inimmasside peal või seal noored, vanad, venelased, eestlased. Meil peavad olema mingid soovitatavalt võtmed igale individuaalsusele, sest igal individuaalsusel on teatud seadused ja seaduspärasused, mis nende puhul hästi või halvasti neid uurib just psühholoogia. Meie koos minu lugupeetud kaasautoriga Natalja Vladimirovna Iinina esindame Moskva kristliku psühholoogia koolkonda, mis on mille algus jääb 90. algusesse, kuhu kuuluvad mitu tõelist ime. Ja meie jaoks on konkreetne inimene uurimisobjekt teatud kontekstis. Ja meie jaoks on see kontekst kristlik antropoloogia. Ja võib nimetada meie üles on üks ülesande on nagu inimese kainenemine. Et me näeme, et evangeeliumis tihti öeldakse, et kell on kõrvad, see kuuleb. Ehk see kõrvade olemasolu ei ole veel piisav, et kuulda. See tõttu tuleb alustada konstateerimisest, mida inimene kuuleb. Kas ta kuuleb kõige parimaid sõnu või ta kuuleb kõige halvemaid sõnu, kuidas ta subjektiivselt kuuleb, kuidas ta mõistab, kuidas ta näeb toimuvad. Ja alles seda, pärast seda võib alustada selle inimese pööramist või et toimuks pööre tõelise reaalse maailma vaate poole ja see reaalne maailma vaade toob ta parem või hiljem looja mõistmiseni ja tõdemuseni, et ta ei tulnud siia maailma mitte asjata ehk siit Apostel Paulus ei kirjas korintlastele, sest poolikult me tunnetame ja poolikult me ennustame, aga kui tuleb täielik, siis kõrvaldatakse poolik. Praegu me näeme aimamisi nagu tuhmist peeglist. Kristlik psühholoogia tegelebki sellega, et õpib inimest nägema tema ilustamata konkreetsuses. Selles, millest ta viibib praegu. Teisi sõnu, millest ta elab praegu, ehk rääkides professionaalselt, see algab kaasaegse, see tähendab suures osas langend, väljardud tänane auditorium, langend inimesest ja alles seejärel lähtudest diagnostikast hakkab ettevaatlikult pöörama nii palju kui see võimalik on, puhastama tema tähendusliku optikat nii, et ta hakkaks nägema mitte läbi ähmase peegli, vaid selle tipp on enese tundmine Apostel Pauluse sõnade juurde, ehk
tunda ennast nii nagu meid tunneb Jumal. Kõrgemale me tõusta ei saa, aga madalamale ka ei tohi langend. See juures on selge, et andestamine, mõistmine, metanoia nende kvaliteet ja sügavus on vahetus sõltuvuses konkreetse isiksuse tasemest. Teiskasvanuks saamine on selles plaanis hingeline kasvamine, liikumine mõõdult mõõdule. Ainult hingelt küps inimene suudab tõeliselt mõista ja andestada. Rangelt võttes võib täiskasvanuks nimetada inimest, kes on kasvanud inimese mõõduni, kes on valmis vaatama maailma otse ja sinna sisenema teadliku ja vastutusundliku algena. Aru saadavalt, et meie lühikses ettekandes ei suuda meid täiskasvanuks saamise psühholoogilisi küsimusi teab, kui põhjalikult käsitleda, nii et piirduma ainult teatud lähenemiste ja see kasutatavane lähenemistega ja selleks annama hea meelega sõna oma kaasautorile, kristlikule psühholoogile Natalja Vladimirovna Ininale. Tere õhtust, ma ühinen kõikide teiste tervituste ja tänudega. Ja enne kui alustada oma ettekannad, et ma ka täpselt samamoodi järgin oma teksti, et teha tõlkide elu lihtsamaks, aga tahan ma kõigepealt jagada teiega oma siukest hämmastust ja mis tunne on hästi tervendav, eriti terapeudi jaoks. Et on täiesti ilmne, et ettekanne, mille ma nüüd ettevalmistasin, tal ei ole mitte mingit pistmist kohal olijatega ja seda enam lastega, kes nendes ruumides kasvavad ja arenevad. Aga mina ja minu kolleegid oleme sunnitud päevast päeva tegema tegemist inimestega, kes pöörduvad valuga. Sisemiste traumaatiliste kogemustega, millest nad tihti peale ka endale aru ei anna. Ja see ettekanne on pühendatud kannatavatele inimestele, kellel ei ole vedanud, kes ei õpi siin. Ja ma hirmsasti tahaks, et sellise vaimse ja psühholoogilise tervise oase oleks aina rohkem. Andestamine ja leppimine on kristliku elu alus. Kõik need kristliku elu kvalitatiivsed näitajad on otseselt seotud metanoiaga. Miks siis nii palju inimesi, kes püüavad kogu hingest nii kristliku elu sisemusse, siseneda põrkuvad kokku takistustega. Hästi tihti inimesed pöörduvad küsimuse, et ma tahan andestada ja ma ei suuda, aga ma ju pean. Ja selline võitlus võib kesta aastaid, aastakümneid. Milles siis asi ja kuidas saab inimest sellel võitluses kristlik psühholoogia aidata? Psühholoog Frankl on psühholoogi võrrelnud silmaarstiga, kes aitab näha maailma sellisena, nagu see on. Ja sellest samast on rääkinud teoloog Boris Slavtsev ja ta ütles, et inimesele annetatud kõige väärtuslikum omadus on tulemusena inimene jookseb reaalsuse eest, määrates ennast
patoloogia eri vormidele ja kaotades seose olemise ja ise endaga. Tolstoi päevikutes võib leida järgmise kirje, saada lõpuks kätte oma tõeline olemuse, jõuda lõpuks oma isiksuse tõelise reaalsuseni, jätta kõrvale kõik selle alased mifologeemid. Ma olen lõpmata halb, kui kellelgi on vaja, et ma oleksin hea. Nii et enne kui me esitame endale küsimuse, mis segab meil olemast tõeline kristlane. Mõtleme, milline inimene on nagu kutsutud olema Jumala palga eest. Et kõigepealt peab ta olema terviklik isiksus, ehk ühendama mingisse ühtsesse tervikusse kõik oma eraldi olevad hajusast osad. Nagu rääkis valitseja suuruse Antonius vestluses koguduse liikmetega, ega teise silmas ei küsita su käest, kas sa olid apostel Paulus. Sinukast küsitakse, kas sa olid Piotr, ehk sina ise. Ole ise, elada oma elu, seda enam, et Jumala palga ees on võimalik ainult siis, kui sa oled ise. Seejuures on inimene kutsutud näitama üles teatud küpsusastet võtma enda kanda vastutust vabalt langetatud otsuste tagajärgede eest. Kristlus pöördub vastutustundliku inimese poole, mitte ajades seda seegi kõige lubatusega. Võtma enda kanda vastutust valiku ja tagajärgede eest, võtmata seda seejuures ära teistel, jättes neile õiguse oma valikule. Omama mehist loobuda valmis lahendustest ja minema enese järel. Oma hinges vaev kuuldama Jumala hääle järel ilma mis tahes garantiideta. Omama usku järgneda Kristusele mitte ainult heaolu perioodidel, vaid ka raskete katsumuste ajal. Sellised katsumused on selline elu kangelustega on jõukohane vaid küpsele isiksusele, vaid selline isiksus võib olla võimeline elama rahus. Sellist kõrgust ja sügevust on raske taluda inimestel, kelle on vangistanud neurootilised kõverpeeglid inimesel, kes on kaotanud sidemema isikliku individuaalse olemusega, kes ei ole võimeline taluma täiskasvanu elu koormest. Religiooni ja neurootilise teadvus ühendamine on äärmiselt ohtlik, kuna võib kutsuda esile neurootilise religioossuse kõige ebardlikumaid vorme nagu fanatism, ebausk, sallimatus, julmus ja nii edasi. Inimene on kutsutud olema nägema, olema suuteline nägema reaalsus. Siin on juba kõlanud lause, et hoia pead põrgus ja looda parimat. Et seda tuleb näha armastuses ja kaastundes, vastuvõtmises ja andestus ulatama abistavad kätt nii endale kui lähedasele. Teofan Sulgun on rääkinud, kes elab meis. Kui me teda kõrvale heidame, me ei näe teda, siis me ei näe ka Kristust ennast. Nii et näha ennast avab nägemisega teiste inimeste suhtes. Me hakkame nägema ka nende ebatäiuslikus sama kaastunde ja helle armastuse ja andestamisega. Armasta ligimist nagu ise ennast. Ehk me võime öelda, et kristliku psühholoogia üks peamiselt ülesandeid on aidata inimesele täiskasvanuks saada. Siseneda oma vanuse ja oma isiksisliku arengu staadiumid. Me ei pea silmas sotsialiseerimist. Me peame silmas just eksistentsiaalsust. Et vastutustunnet ja julgust olla igaviku ees. Et oma sisemiste alust tugevuses, mis on ühendatud erksuse ja vastuvõtmisega.
valikuvabaduse sügavust ja tema otsuseid, mis ei vastanda inimest maailmaga, vaid seovad neid. Selles seisnegi metanoia ehk meele ja südame muutumise peamine tingimus. Tuleme tagasi küsimuse juurde, kuidas see võimalik on ja kas see üldse on võimalik ja milline on siin kohal psühholoogia roll. Võimatu on ehitada ühte inimese mudelit, keda vanasti nimetati mikrokosmiks. Kuid me peame mõistma, missuguse isiksuse tasandi, korruse, ruumi poole me pöördume, mida me uurime ja mida me mõista püüame. Mis juhtub inimesega? Kus see temas juhtub? Kas on olemas adekvaatseid need meie kasutatavad meetodid ja vahendid, et aidata inimest selles konkreetses kannatuses? Püüame nüüd kirjeldada mõningaid psühholoogilisi mehanisme ja vaatleme tüüpilist lõhestumise protsessi, mis on näidatud meil skeemides. Nii siis alustame skeemist, mis peegeldab esmast terviklikust, mis mõistagi on võimalik üksnes varases lapsepõlves, kus ei ole lõhestumist teadliku ja alateadliku tasandi vahel. Ei ole mitte midagi, mis aitaks seda meie väikest ego teadvist. See termin on täna küsinud, sellele segaks me seda suurepärast siseilma. Ei ole mitte mingisugust kõik tunded, läbi elamised peegelduvad lapse näos, ta on ise enda ja meie jaoks läbipaistev. Aga tema psüühika süvaosa, mida ei saa veel täiel määral alateadviseks nimetada, on tema teadvusele avatud. Ja kogu see terviklik läbipaistvus on puutumuses sellega, mida Jung nimetas kollektiivseks alateadvuseks. Meiega nimeta seda lihtsalt vaimseks maailmaks. Kokkupuude toimub see läbi, mida tavaliselt kutsutakse intuitsiooniks. Ma arvan, et lapsel on see lihtsalt totaalne avatus, mis hiljem teiseneb intuitsiooniks. Ehkki läbi intuitsiooni inimene, kes viibib läbi paistvuses, tajub seda peent maailma, mis on uskliku inimese jaoks täiesti reaalne. See on maailm, millest toimuvad teistsugused seadused. Aeg võib kiireneda, peatuda, laieneda, pöörduda, isegi kaduda. Ka ruum võib kokku rulluda, kokku tõmbuda, sellest saab üle hüpata, selle kohale lendu tõusta ja nii edasi. Siin füüsika muutub metafüüsikaks. Hea ja kurja kategooriad omandavad reaalse kuju, seejuures võib kurjus võtta headuse kuju ja selles osas kogenematu inimene võib küllalt lihtsasti üht teiseks pidada. Vaimulikus kirjanduses nimetatakse seda vaimude eristamiseks. Pühad isad õpetavad hoiduma sellesse maailma toorest sisenemisest, kuna asjatundmatu inimene ei ole selliseks kohtumiseks valmis, see võib tema hinge jaoks ääretult ohtlik olla ja tema psüühika jaoks samuti. Jung kirjeldas kollektiivse alateaduse maailma kui maailma, mis on loodud ja täietud kollektiivse psüühilise energiaga. Tõsi, temale kuulub ka teistsugune tõlgendus. Kollektiivne alateadus on põrgu, mille kohal kõrguvad jumalike arhetüüpide saared. Uskliku inimese jaoks on selline kujund mõistetav. Psüühikal ei ole vahetud suhet selle maailma ja selle reaalsusega. Sellesse maailmasse süvenemine, selle järgjärguline mõistmine on eriline palvete tee, millel uus tulnukat peab saatma kogenud staarets, palvetaja, teejuht. Sellest on palju räägitud ja see väljub psühholoogia kompetentsi raames, seetõttu huvitab meid rohkem see, mis toimub kõrgemal. Üleval aga on kõik esialgu suurepärane, mingid lõhestumist, lõhed teadliku ja alateadliku vahel psüühika kõrgemad tasandid on harmoonilises vastastik mõjus alumistega, eksistentsiaalsete tunnete ja läbielamistega. Kuid see harmoonia on küllaltki habras ja lühiajaline. Paljudel põhjustel võib keskkonda laps tajuda ähvardava ja agressiivse ning valu tekitavana. See võib olla reaalse otsese ohu tulemus, kui laps kasvab
ebaterves keskkonnas, mis on ka agressiivne tema vastu. Ja tahaks isegi rääkida nendest näidetest, kuid see näide, mille ma toon, on üks standardsemaid. See, mida ma kuulen mõnikord inimestelt, seda on raske, seda on õudne ümber jutustada. Üks patsient rääkis, et olukord, mille ta 4-5 aastasena üle elas, oli temasse terveks eluks kinni jäänud. Tema isa jõi palju, oli alkohoolik. Ema pandi selle ajal haiglasse. Vanaema elas teises Moskva rajoonis ja üsna kaugel. Laps oli kodus koos isaga, kes hakkas kiiresti end purju jooma ja tal algas jooma tsükkel. Ta kaotas täielikult enda üle kontrolli, hakkas karima mööblit lõhkuma, läks rõdule ja tüdruk keeras rõdu ukse lukku. Loomulikult hakkas isa märatsema, peksis rusikatega vastu klaasi. Laps helistas vanaemale, oli täis õudu, toi ütles järgmist. See naine mäletab seda lauset, anna talle läbi õhuakna pudel viina. Ära ust ava, mine magama, ma tulen hommikul. Taolisi lugusid võib kahjuks tuua väga palju. Ja loomulikult on siin juttu tohutust, lapse tervist ähvardavast agressioonist. Maailm muutub väikese inimese jaoks kohaks, kus juhtuvad kohutavad asjad. Kuid on olukordi, kui traumatiseerimine toimub ka siis, kui last püütakse probleemide eest kaitsta. Kõik see on selliste noolekestega märgitud. Ühelt patsiendilt kuulsin järgmist. See on jällegi olukord, mis tema lapsepõlves sageli kordunud on, tema üldtüli tema ja isa vahel. Nad regulaarselt klaarsid suhteid köögis ja laps viibis oma toas. Vanematele tundus, et lapse füüsilise mittekohaloleku fakt on piisav. Ometigi vaene laps teeseldes magamist lebas pimedas oma toas ja põrnitses seina. Talle tundus, et isa, kes köögis vihaselt aegalt vastu seina rusikaga tagus, lööb sellesse augu. Teisi sõnu, isegi katse hoida lasse psüühikat ei katse lapse tundlikust, vastuundliku ja õrna maailma valu ja hirmu eest. Esineb ka täiesti neutraalseid olukordi, mil toimub haavab lapse psüühikat üksnes seetõttu, et laps on totaalne, seaduslikult enesekeskne olend. Kõik, mis toimub ümberingi, ta võtab seda tavaliselt, kui tema kohta käivad. Paljud täiskasvanud meenutades vanemate lahutust või mõne lähedase haigust ütlevad järgmist. See ju juhtus minu pärast. Just nõnda on neile meelde jäänud nende koht toimuvas ja see koht on keskne. Mina olen süüdi, et vanemad lahutasid. Mina olen süüdi, et tema haigestus. Mina olen süüdi, et vanaisa suri. Ma ei kuulanud sõna, ma ei koristanud oma mänguasju, sellepärast see kõik juhtuski. Loomulikult puudub selles loogikas loogika, kuid see on täiesti mõistetav psühholoogilisest seisukohast, arvestades seda, millises tonaalsuses laps toimub, kogu taju, toimuvat tajub. Nii mõjutab maailm lapse psüühikat ja toob lisaks rõõmsatele ka rõõmutud ja mõnikord lause kohutavaid üleelamisi. Siin on see lõhestumise algus. Me räägime sellest kohe põhjalikumalt. Mida teeb psüühika toimuvaga? Kuidas peaks tüdruk magama minna, kui 8-korruse maja rõdul märatseb purjus isa? Kuidas peaks uinuma teine tüdruk, kes kuulas läbi seina, mille juures seisis tema voodi vanemate tülitsemist, hommikul aga ärgates järgkuvalt naeratada ja tunda elust rõõmu? Laps ei saa midagi muuta. Ta ei saa. Ta ei saa olukorda mõjutada. Ta ei saa ära minna või kohale jäädes teha midagi enda elu kaitseks, enda mina kaitseks. Kasutan pausi ära. Ta ei suuda mitte midagi teha, seest nii mõndagi suudab ära tema psüühika. See blokeerib hirmutavaid olukordi,
tõrjudes alateadvisse oleviku sünnitatud piinarikkaid läbielamised. Nõnda kujuneb eriline sisemine ruum, millest on omal ajal kirjutanud Freud. See on see valu kogemus, mis tõrjutakse välja. Sellesse ruumi, mida Freud õieti kirjeldaski oma psühhoanalüütilises käsitluses. Freud on kujundlikult kirjutanud, et välja tõrvutud läbielamised ei seisa seal kui prügihunnik. Need pulbitsevad meie hinges püüdes pääseda vabadusse. Nad tahavad teadvusse tagasi tulla. Nad nõuavad lõpule viimist, kuid mida on lapse psüühikaline võimeline lõpule viima? See suudab esialgu vaid end kaitsta ainsel võimalikul viisil ja nimelt tõrjudes seda, mis hirmutab, mis sunnib kannatama. Peab ütlema, et see protsess jätkub ka täiskasvanu eas. Inimene õpib välja tõrjuma kõike, mis talle haiget teeb. Tõsi, lapsepõlvest teeb ta seda selleks, et püsima jääda. Täiskasvanuna võib see käia ükskõik mille kohta. Selle kohta, mis lihtsalt teeb elu raskemaks, nõuab mitte mingisuguseid jõupingutusi. Nii siis selleks, et hoiata välja tõrvutud läbielamisi väljaspool teadvust, loob psüühika võimsa kaitsemehanismide kihi, mis lukustavad traumaatilise kogemuse alateadvusse. See hall betoonmüür. Freud on kõige täpsemalt kirjeldanud seda mehanismi, seetõttu nimetagem seda sisemise ruumi osa alateadvuseks Freudi järgi. Ja kasutame Carl Gustav Jungi nime tähistamas teist alateadvuse osa, mis paikneb sügavamal ning on täidetud sügavate läbielamiste, eksistentsiaalsete seisundite, transcendeerumise võimega. See alateadvuse osa puutub intuitsiooni kaudu kokku kollektiivse alateadvusega. Nii siis näeme selle sama psüühika lõhestumise pilti, mis on paljude tulevaste psühholoogiliste probleemide aluseks. See lõhestumine on moondunud taju aluseks, kuna häirub terviklikkus. Inimene kaotab side tunde, mõtlemise ja tegevuse vahel. Kaob side tõeliste läbielamiste reaalsusega. Inimene satub kõverpeeglite, väärata seletuste, valede õigustuste maailma. Siit kasvavad hiljem välja mitmesugused neurootiliste häirete vormid, neurootiline religioossus, sotsiaalne konformism ja paljud teised psühholoogilised probleemid. Psühhoanalüüsi seisukohalt koosneb inimene minast ja miskist id. Ja seda sisemise ruumi osa me nimetasime sigi alateadvuseks Freudi järgi. Freudi üleskutse miski kohale peab asetuma mina on väga väärtuslik. Sest tõepoolest juba teadvustamine, et midagi on kunagi välja tõrjutud, on tervendab vajalik küpse isiksuse kujundamiseks. Kuid Freudi jaoks selle sügavuse tasemusega inimene ammendubki. Freudi jaoks on inimene üksnes võt see osa. Kuid Frankli, Jungi ja teiste psühholoogide jaoks, kes püüavad vaadata inimisiksuse sügavusse, olid inimesel hoopis teistsugused mõõtmed. Jung rääkis inimese sügavusest, mis selgelt ületasid Freudi formaadi. Frankl aga rääkis tema kõrgustest. Ühendame sügavused ja kõrgused nimetades neid sisemine inimene, mille pakkusid välja pühad isad. Sisemine inimene on vaimne inimene, kes on avatud endale ja maailmale ning Jumalale. Sisemine tähendab elus, tõeline, päris elu elav, valmis kohtuma reaalsusega. Kuid kõnealuse rikkuse ja meie teadvuse vahele astub see sama Freudi alateadvus. Näete, selle ise ennast mõistva ja selle sügava ruumi vahel asub see traumaatiline osa. Selle traumaatilise vulkaani ja kaitsemehanismide betoonriiviga. Aga mis siis kaasa inimesel üle jääb? Võt see väike ruum, väike psüühilise elu ruum, mille kohta inimene ütleb, see olen mina.
ja see mina tahab täna ühte, homme teist, täna annab lubadusi, homme tühistab need. Religioosse usukorral tunnistab see mina ühtesid ja samu patte ja taas loob neid aastast aastasse. See mina solvub oma tillukeste laste peale, teeb etteheidid oma rüvetatud lapsepõlve eest oma elatanud vanematele. Just see mina arvab, et on suuteline andestama ja mõistma, kuid see andestamine on täiesti pinnapealne ega lähe süvitsi. Sel ei ole mingit pistmist meele ja südame muutumisega. Nende pinnapealsete läbielamiste nimekirja võib lõputult täiendada. Igal juhul on ilmne, et me räägime teatud infantiilsuse tasemest. See pole sugugi lapselik avatus, vahetus, kaitsetus, usaldus, mis on niivõrd omased lapsele. Vaevalt, et selle seisundi kohta võib käia Kristuse üleskutse, olge kui lapsed. Vastu pidi, jutt käib sellest infantiilsest minast, kelle jaoks kogu maailm muutub miskiks iidiks. Meenutage Martin Buberit. Ja seni, kuni mina on vaid tavapärane valik automaatselt taaslooda vaid harjumusi ja reaktsioone, ümbritseb meid vaid id, miski, kui meie välja tõrjutud hirmude ja vajaduste projektsioon. Sellises olukorras on küllalt vähe šansse, et suudame näha maailma sellisena, nagu see on, ja näha teist inimest talle kaasa tunda ja teda armastada. Ja see on mõistetav, sest teisega me suhtleme ju samamoodi nagu iseendaga. Üksnes integreerides iseenda kaotatud osi, tagastades iseendale täiust, ilu ja Jumala antud mõõtu, oleme võimelised nägema maailma ja teist inimest mitte iseenda peegelduse või järguna, vaid kui reaalsust ja uniaalselt terviklikku isiksust. Seetõttu on tõsine teraapia suunatud sellele, et aidata inimesel saavutada see tervislikust, selgust. Et see on nüüd pilt, milles elab tõeline tänapäeva inimene. Ta on oma isiklikust sügavusest ära lõigatud. Ma ei tahaks sellel pikalt peatuda. Tõsine teraapia on suunatud sellele, et aidata inimesel saavutada see terviklikkus ja loomulikult töö väljatõrutud valulike läbi elamistega traumaatilise kogemusega on väga oluline, kui klassikaline psühhoanalüüs ja selle teraapilised tuletised viivad teraapia eesmärgi peamiselt sellele, et tuua väljatõrjetud läbi elamise teadvusse tagasi. Kahtlemata on sellel efekt, kuna kaitsemehanismid nõrgenevad. Kuid integreerub vaid alateadvuse pindmine kiht, kuna kontakti eksistentsiaalse vaimse reaalsusega ei vaadelda kui töö pea eesmärgi. Tihti seda taset üldse hinnatakse ja tõlgendatakse kui neurootilist sublimatsiooni. Ja kahtlemata teeb see inimesele suurt isiksusliku kahju, kuna jätab ta ilma sidemes sügavast eksistentsiaalsete läbi elamistena, nagu seda on usk, armastus, halastus, kaastunne ja muidugi andestamine. Kristlik psühholoogia avab inimese psühika selle sügavuse potentsiaali. Nüüd tahaks juba öelda hingepotentsiaali. See äratab elule need tuumikjõud, aidates inimesel kuulda endas tema häält. See liigub ülevalt poolt ja sügavusest ühest küljest tuuest teadvusse tagasi välja tõrjutud trauma, teisest küljest appelleerides süvab psühika hinge ressurssidele. Kui õnnestub saavutada tulemus, mida me näeme sellel skeemil, siis võib psühhoteraapia eesmärgi peaaegu saavutatuks lugeda. Valu, mis oli inimesse maetud, saab hääle õiguse. Kõik välja surutud negatiivsed tunded, vihas, olvumine, igatsus, üksindus, hirm, õudus tulevad tagasi teadusse. Nii lastakse olla. Kohtumine nendega osutus võimalikuks ja selgus, et nendega saab midagi ette võtta. Pisaratest võib end tühjaks nutta. Üks tütarlaps nutis teraapias kuu aega, ta kurtis, et ei suuda pisaraid
peatada, kas te olete valem nutnud, küsisin. Mitte kunagi, vastas ta. Vähemalt ma ei mäletanud nutvana, ütles ta. Ehk annate õiguse välja voolata pisaratel, mis on kogunenud kõik kogu teie elu jooksul, pakkusin ma talle. Nii oligi teatud aja jooksul nutmine lõppes, kui nagu kraan oleks kinni keeratud. Et need on ju just kui kraan oleks kinni keeratud ja see pisarate meri, mis lainetes tema elateaduses valgus välja. Nii samuti võib tunnistada ja omaks võtta ka teised negatiivsed tunded, mitte lapse positsiooni abitusest ja väljapääsmatusest lähtuvalt, vaid täiskasvanulikust positsioonist. See ka ületab inimene psühholoogiliselt kaitsed kohtudes sellega, mida kunagi tajuti kui miski talumatud, minu mina hävitavad. Ja siin mängib tohutud osa andestamine ise endale. Ja ise endaga leppimine. Teatud mõttes võib öelda, et andestus teistele ja teistega leppimine on vahetult seotud ise endale andestamise ning leppimisega ise enda ja oma saatusega. Lõptulemusena lakkame me end kaitsmast selle reaalsusest. Me ei taju seda hävitava ja valulikune. Me ei nõua enam elul, et see vastaks meie plaanidele ja ootustele. Me saame jõudu, et vastata elu küsimustele. Ja siis oleme me tõesti võimelised andestama, mõistma ja võtma teist sellisena, nagu ta on. Me anname talle õiguse olla samamoodi, nagu anname õiguse olla ise endale. Ja siin avaneb tõelise vaimse elu võimalus Jumala palge ees olemine. See on kaine, küpsvaba ja vastutustundlik elu, mis ei luba tulla kerge, kuid on kahtlemata äärmiselt rikas ja huvitav. Ja selle rikkuse osaks saab kogemus, mille oleme olematusest, õigemini pimedusest esile kutsunud ja teadvuse valguse kätte tooma. Ja selgub, et see, mida tajusime õnnetuse, kaotuse, ebaõnnena, muutub tohutuks ressursiks. Minu terapeutilises kogemuses on palju juhuseid, kus inimesed tänavad Jumalat ja nende piinarikaste katsumuste eest, mida nad hiljuti tajusid täiesti õudsete ja traagilistena. Ja see imeline isiksuse läbimurre vaimustab mind alati. Meie traumaatilised läbielamised muunduvad omaenda kannatuste üleelamise kogemuseks, oma saatuse vastuvõtmise ja sellega leppimise kogemuseks, avades inimesele tee kaastundele, halastusele, andestusele ja sügavale austusele saladuse ja teise inimese saatuse vastu. Ja selles kohtumises ise endaga ja selles avatuses teistele ilma eelarvamuste raamide ta on alati kohal Jumal. Aitäh! Suur tänu Natalja Vladimirovnale ja Boris Sergejevitsile. Nüüd võib esitada küsimused mõlemale kaasautorile. See on meie viimane ettekanne. Nii et ma arvan, et meie diskussioon ei ole eriti ajas piiratud. Küsimused, kommentaarid. Siis ma alustan kasutades jällegi ära oma privileegi. Ma tahaksin küsida mälu probleemi kohta. Kui psühhoterapeut ja võimalik preester mõlemad selle mälu probleemiga kokku puutuvad, andestus on sageli seotud meenutamise unustamisega. See, mida teie skeem näitab, on see, et meenutada on vaja. Ehkki sageli inimesed ei soovi, tahavad palju unustada ja tegelikult ongi see unustatud teie seisukohast, milles seisneb see paradoks või õieti, kuidas seda paradoksi selgitada.
et mingite traumade mälestused võivad olla tervendavad. Suur tänu, Irina, küsimuse eest. Ma alustan vastust. Ma alustan näitega. Ükskord ma töötasin küllaltki tuntud satiirikuga, kes rangelt öeldes, ega ta ise ei tulnud, naine tõi ta kohele, nii juhtub küllalt sageli, ja kurtis seda, et mees on väga morn kodus. Hästi tusane ja absoluutselt ei kontakteeru oma lastega, oma naisega. Ja mees temale iseloomulikus sarkastilises maneeris küsimusele, kas te mäletate üldse midagi oma lapsepõlvest? Ta niimoodi ütles, mitte midagi ma ei mäleta oma lapsepõlvest. Mul ei ole seda olnud. Vastas ta jäigalt. Ma ei hakkanud peale käima. Kuidagi meie vestlus muutus läks aktuaalse elu raamidesse ja ühtäkki vestluse käigust ütles, et oh, meelde tuli. Kummaline, aga mulle tuli meelde. Ma olin 5-aastane. Ja minu vanaema, kes ei sageli minuga üksi, tal oli spetsiifiline kasvatusmoodus. Kui ma tegin koerusi, siis ta viskas põrandale pikali ja teeskles surnut. Mul on meeles, see ütles. Ma mäletan seda õudust esimesel korral, kui see juhtus. Seda ütles inimene, kes ei mäletanud 5 minutit tagasi mitte midagi. Ma olin õuduses, sest et ma arvasin, et ta tõepoolest suri. Aga hiljem, kui ma lõpetasin jonnimise ära, siis ta tõusis vanaema üles, nii läks veel 2., 3., 4. Korda juhtus täpselt samamoodi. Selline pedagoogiline. Siis ta istus vanaemale ja vanaemale kaksiratsa peale, hakkas tema nina kiskuma ja naerma. Ja kui ma seda kõike kuulsin, siis ma sain aru, et 5-aastaselt temast sai humorist, tema tee oli ette määratud. Loomulikult oli see kaitsereaktsioon ja siis oli aru saada, miks ta on nii kinnine, miks ta emotsionaalselt ei lase endale mitte kellelegi ligi. Ei ole loomulikult kõike meie laste ja lapsepõlve traumade kaudu võimalik selgitada, aga see on esimene selline päästik. See protsess, mis vallandub ja muutub üha suuremaks ja suuremaks ja suuremaks. Ja siis ma tegin seda, mida me hakkame laupäeval tegema. Mulle tuli meelde sisemine laps, kes elab igaühes meist ka sellises kaitstud inimeses, kes ei mäleta midagi. Küsisin, aga mida ta püüaks teha selle 5-aastase poisi seisukohalt. See monoliitne mees, emotsionaalselt täiesti suletud. Talle tulid pisarad silmad, et ma oleks selle lapse juurde läinud, ma oleks teda kallistanud ja ta ära viinud sellest kummalise vanaema toast minema viinud. Ma arvan, et mälu probleem sellest seisukohast, millega meil psühholoogil tuleb tegemist teha, see on enne kõike väljasurumise probleem. See on hirm kohtuda millegagi, mis lapsele jääb meelde kui miski väga raske ja ma arvan, et sellega on seotud just nimelt vastuhaku probleem. Võibolla siin on psühholoogi, nad mõistavad, millest ma räägin. Teraapiaprotsessis tekib sageli selline moment, kui inimene ei kuule ja ei taha mitte midagi teha. Ta on täiesti tardunud ja psühholoogi nimetavad seda vastupaneks, see on selline saboteerimine just kui. Kui ma hakkasin selle sisemise lapse teemaga rääkima, siis ma sain sellest kummalisest fenomenist aru, kus on see punkt, kus jäädakse seisma. Kui inimene jõuab selleni, mis traumeeris teda lapsepõlves, siis talle astuvad vastu tema lapsepõlve läbielamised, millega on väga hirmutav kokku saada ja nendega ei ole võimalik toime tulla. Ja üksnes siis, kui ta saab sellega natukene hakkama, talle tuleb meelde, et ta on tegelikult täiskasvanu ja et ta saab aidata sellel mälul, sellel oma hinge tuumikul, mille nimi on sisemine laps, aidata armastusega, mõistmisega, vastuvõtmisega, siis toimub mingisugune ümberlülitamine
Ja see täiskasvanu meis saab üle sellest hirmust, sellest valust ja sellest lapse jõuetusest. Ja siis töö jätkub. Ja sellepärast ma arvan, et kui me ei mäleta midagi, siis see on just nimelt ajend sinna sügavamalt sisse vaadata. Ma arvan, et sageli on vastus just nimelt seal.